Paykun saare, ngal payngal labangal, nantungal innde, payngal ngal nanndaa e ɗeya payle. Lan hiwro on lanndo si ɗon e jam, nokku kala ka wonɗon e ka jooɗorɗon, onon e wondiiɓe mon, e jaatigiiɓe mon, e musiɓɓe mon. Hannde kadi en yiitidii fii yewtugol ko fewndi kon ka leydi meɗen. Musiɓɓe an wonɓe lan ndaarude, no anndirɗon non? Ha! Ko hiraande mbaƴƴu. Neeɓay kono welay. Hannde kadi, ay no anndirɗon non? Fewndo ɗoo nii, kanko Beya Jallo mo Maapi de, ay ɓe wi'i, fenaande ɲappay kono siyay. Aya musiɓɓe an wonɓe lan ndaarde o saa'i ɗoo, ɓawto ka tawata en anndintinni Gineeɓe ɓen tawo, forte manipulation mo CNRD waɗi contre kamɓe Binta Laali Sow, ka tawata hanki fewndo mi yewtayno fii ɗum, monaniiɓe lan, ronki feere an, tawɓe ɓe waawataa yaadugol e an, ay wanaa men jikku gootum, mi yi'ino ɓen no waɗa birdi birdire e fee an. Mi haalanay non ɗoo jooma ɗii page kupayɗi vidéoji. O anndi, quand je dis je vais le faire, je vais le faire. À partir de ce soir, kala ƴettuɗo photo an takki e vidéo mum fii yo ndaare. Comme tu ne peux pas créer des œuvres, comme tu n'as pas le couille pour faire ce que je peux faire. Mi pardonni goy ko feƴƴi kon, mais à partir de l'instant T, wallahi, billahi, tallahi, kala ƴettuɗo photo an takki e nder page mum, monti vidéo goɗɗo, mi signalay direct droit d'auteur. Et je vais même pas tolérer. Je l'ai dit, hein. Je vais même pas tolérer. Hay nodduɗaa lan kadi, je te bloque automatiquement. Parce que no woodi yimɓe tawɓe ɓe iwataa kam ma, kono ay tun on waawataa yaade e système o na goo tun, ko ɓe woni mone ma. Alors, je mets alerte. Ɗon anndi lan non goy. Min mi anndaa amitié e nder ɗum. Mi anndaa qui est derrière ou bien ko wonɗo tun ɓaawo mum on ɗoo, je le préviens. Kala hannde kadi ƴettuɗo photo an takki, oy min vidéo an goɗɗo susta kupude. Sakko waɗa e page mum. Kala ƴettuɗo photo an takki e nder page mum, waɗi ɗon vidéo goɗɗo. Parce que kamɓe tun e hoore maɓɓe gooto ndaarata ɓe si fii Paykun Saare alaa nder ton. Sans mon nom, ils n'ont pas la visibilité. Alors, ce que je vais vous dire, à partir de ce soir, faalaaɗo non yo testu ndaara. Lan anndi kadi buy hekka e ɗee balɗe. Hakkunde Allah. Mi sokkaa juuɗe mo e min. Je le dis et je le fais, je passe. C'est pour vous dire, kadi min mi waɗa ara mi suuɗaaki. Voilà. Kala ƴettutuɗo photo an takki e vidéo goɗɗo, billahi wallahi tallahi, si mi signalii ma taw an tigi taw innay way, ça c'est le travail de Paykun Saare et je vais même pas tolérer. Ko feƴƴi kon feƴƴi. Musiɓɓe an wonɓe lan ndaarde o saa'i ɗoo, nokku kala ka ndaarirton lan e nokkeeli ɗin fow e nder la Guinée, et tous les quatre coins du monde. Paykun Saare ngal, payngal labangal, nantungal innde, payngal ngal wowlataa ko anndaa, payngal ngal jonnataa fausse information. Hé, c'est joli garçon. Ce soir, je le rappelle aussi, c'est moi qui peux trembler le palais, trembler les espions de palais. Donc, no anndirɗon non musiɓɓe, ka tawata hannde, kanko Binta Laali Sow, tawɓe ɓen taw, mi yiɗo manager un fenaande un no hersini taw. D'ailleurs, quand je vois un manager comme qui est sorti dans ces presses-là, soi-disant, min ko mi woni manager Binta Laali, ça fait honte aujourd'hui. Ça fait honte pour la culture. Ça fait honte un inconscient comme lui qui dit le manager de Binta Laali Sow. 35 ans de succès. 35 ans de carrière. Ronkana Binta Laali hay oto un na fii suudu. Ko ɗum waɗi ɓe artiste ɓe fulɓe fop, ko siga ɓe arnaqueur ɓe woni ɓaawo maɓɓe. Fettanooɓe, wi'a ɓe, "Ah, menen ko men producteur, ko men super sélection." Hara ko penaale. Vous comprenez? Donc, ces gens-là, j'ai vu un certain personne, je sais pas quoi, qui dit 35 ans kanko e Binta Laali ɓe golludude. Binta Laali na suudu, na oto, wala ngurndan moƴƴan. Aujourd'hui, je vais vous donner des exemples. Sa ndaari hannde, plusieurs artistes maninke ou susu, à travers leur manager, a taway au moins ces artistes-là va s'en sortir sans soutien aucune personne. Quand vous prenez l'exemple de Djeli Kaba Bintou, quand vous prenez Sonatata, quand vous prenez plusieurs personnes que je vais citer ici, mais c'est le Peul. Toujours, ay ko mo maɓɓe on ɓe arnakata. Ɓe holla fenaande. Ami Kunta no wi'a, oh voilà, c'est moi le manager de Binta Lali. E ñan, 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 ñan. Yo, ko beppeeri on non. Vrais arnaqueurs. Jooni non jamaa, eyno ko problème on woni. Enen ɗoo fow, haaju men alaa e ko Binta Lali waɗanaa. Ko woni, si ɓe wi'ii ɓe waɗanii Binta Lali, ko honto ko ɓe waɗi kon? Ko ɗum woni ko lanndaa. Ayne miɗo anndunoo, ɓawto ka tawata konngol an no naata e nder Lagine, sokka baraaji e nder mum haa yona, parce que Paykun Sare, hay si ɗa añi a heɗoto. Min si mi wi'i tan a waɗay, waɗay. Parce que je sais ce que je dis. Donc ce soir, je vais encore remonter l'information. Ko anndirton taw kanko Mamadi Doumbouya e hoore makko ko fenoowo, tawata CNRD ko jokki mo kon ko yimɓe fenayɓe, tawata kanko udi premier e hoore makko o fenay, tawata kadi ɓen jokkuɓe mo ɗon Moussa Moïse mi wonduno taw min ni o fenay, Ceerno Mammadu Ba mo Dingiraaji on, mi wowlanno on o fenay. Jooni non, ɓe ni après le travaillement, c'est l'arrangement. Jooni ari haa ka Paykun Sare wi'no on ɗon. Min sonkata parce que ko mi haalata kon ko ko mi anndi, naa ko mi hottoto. Bien. Hannde ɓe wi'i ɓe jonni Binta Lali, otowal sortie d'usine. Yaya Jama on faami ɗum ko fenaande, wanaa sortie d'usine. Kono no wontiri wo. Et puis ngal, ko Highlander wal 2017 wal non. Na, ndaare moƴƴa de, parce que nous, on connaît les marques, on connaît les véhicules, on connaît les tops, on connaît la qualité et on connaît la quantité. Ko Highlander wal 2017 wal. Mais malgré tout, ça ne nous intéresse pas. Kono non jooni, ɓe okki mo otowal ngal caabiwal gootal. Caabi gooto pet, wo ko sortie d'usine, ko caabi gooto pet won ton. Mais ɗum ɗo fof jaraano haale, parce que annduɓe ɓen no anndi, hannde otowal sortie d'usine ngal caabiwal gootal. J'avais une fois vu ça. Oto sortie d'usine, tawata ko caabi gooto pet woni ton. Hannde hay sooduɗaa oto occasion ka parc, ɓe jonnete caabiije ɗiɗi, deux clés. Bien entendu, deux clés. Ɓe jonnete ɗum ɗo. Kono hannde, ka tawata oto sortie d'usine on ko caabiwal gootal. Mais tout ça, c'est pas important. Ko ɗum wonno nécessaire on, ko anndintingol on tawo, hari kanko udi premier, o fuɗɗike waɗugol campagne en profitant. Je vais montrer des images d'abord. Ka tawata, l'expérience est là, l'idée est là et on ne peut pas nous détracter. O yi'i jama taw kanko udi premier avant que les nouvelles sortent. C'est pour cela, mi wi'i, ndaaru Paykun Sare. Ndaarira mo hakkil, ta ndaara nde parce que ko mi pullo. Ndaaru kon ko mi haalanta ma, anndita ko honɗum o wowli hanke, ko honɗum waɗi hannde. Ndaare taw kanko udi premier ka birdi birdi makko, comme ils ont arnaqué l'argent, la mère a dit, mais ɓe yahi ɓe ñoƴƴi Binta Laali. Ay, mi haaluno ka nder vidéo, mi wi'i, o birdi birdi ɗo, ɗum ko e hoore Binta Laali wata yaade. Ɗum no eɓɓe hoore Azaya. Ɗum no eɓɓe e hoore Sayfon. Ɗum no eɓɓe e hoore tan, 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 tan. Mais ça ne marche pas. Awa ɗon ɗo, ko anndirton ɗo ko birdi birdi. Kanko woni premier wo, wo ɓe wi'eteeɓe Urbain de Pita, wo ɓe weltanike Mamadi Doumbouya. Fulɓe, ndar mi tawi sondo wo sondo ɓe manipula yo. Mamadi Doumbouya si ƴetti 1 milliard jonni lan mi Paykun Sare, wana mbuuɗi makko. C'est un voleur. Mamadi Doumbouya ko hombo anduno moƴƴere makko nde fewndo wonno ka force spéciale. Ha hande o yimo Mamadi Doumbouya ƴetti otowal jonni, ka ko salaire makko par mois non. Mais y a des Guinéens, mentalité arrêtée. Woɓɓe nana, woɓɓe no wiya, "No Allah jaaraama, ay o okki mo otowal." Mamadi Doumbouya ƴetti otowal jama on, jonni Binta Laali. Ça, c'est une récompense. BDGA ko yoɓata kon, ɗum ɓe yoɓi ɗum Binta Laali. Droit d'auteur sur les musiques, est-ce que ko yimɓe ɓen heɗoto kon no jonnude ɗum Binta Laali? Otowal ngal, Wonaa Mamadi Doumbouya okki ngal Binta Laali de. Mais vérité on kadi ara yaltugol. Annde, ka Mamadi Doumbouya wonno simple pauvre, tawɗo ari fus alaa. Wonnooɗo ka force spéciale. Hannde ko on ton ittata oto ko okka goɗɗo. Mais goonga kan ko on to woni. Mamadi Doumbouya autorise yo otowal, occasion. Yo naɓe Binta Laali filme ɓe jogito. Min ni on ka yiɗon ngal ɗon ko ɗon wayroton ngal. Mamadi Doumbouya okka goɗɗo otowal de. Mamadi Doumbouya, c'est un simple pauvre qui n'avait rien. Et quand je vois aujourd'hui des espions comme Oudi Premier dire que voilà, le président de la transition est gentil, c'est assez faux. Dans l'histoire de Mamadi Doumbouya, depuis le 5 septembre, addi annday gooto anndaa moƴƴere makko. Ko beppal, fenaande. Mais il faut qu'on le dise ce soir. Jooni non jamaa hino problème on ko imposi. Ɓe wi'i, ay ko bandi woni ko Binta Laali jokkondiri. Bandiiɓe ɓurɓe mo bandiyaagal. Hannde sa ƴetti o wi'eteeɗo Ceerno Mamadou e Moussa Moïse, e kanko Oudi Premier, e miñan makko adduɗo ɗo mbuuɗi Doumbouya, yahay ɗi 200 millions à Dakar, ko tawata meɗen anndi fii majji. Mais tout va sortir. Parce que so on yaltinaali montant o, mi yaltinoyay piiji tawayɗi ɗin dérangeaya Mamadi Doumbouya. Ko ɗum waɗi, si mi windi, mi anndini, ɗum wowlete haa Mamadi Doumbouya interpelle o nder ton. Parce que taw kanko taw Mamadi Doumbouya ko wujjuɗo. Ngal otowal wanaa kanko golli ngal. Binta Laali hannde si heɓi oto Lagine, ko golle makko ɗen woni ko yoɓi mo. Naa goɗɗo de, Mamadi Doumbouya wanaa oto mun ƴetti jonni ma Binta Laali. Naa kanko golli mbuuɗi. Donc, ce que je veux vous dire, ɓe arnaki Binta Laali mbuuɗi ɗi Mamadi Doumbouya jonni mo ɗin. Ɓe yahi non ɓe ñoƴƴi mo e nder ñallal ngal, parce que kanko Binta Laali o wowli e suite laaɓuɗo pos. O wi'i, "A, min, mi yi'i enveloppe kono mi jonnaaka mbuuɗi ɗin." Mais hannde ka nanɗon ɗon kanko Binta Laali mo wowla e pural laaɓungal. Woodi haa ka yimɓe ɓen tawata hay captiri fotooji holliri, ka tawata he, ndaare ɗo, regardez bien. Regardez cette image. Regardez cette image. Regardez cette image. Hannde mo ɗo mo jooɗii, ça ne va pas dans son cœur. Parce que mo reeni, kanko Binta Laali ɓe wi'i, si pullo wowli, pullo faamay. Ɓe wi'i si pullo toɓɓi, wa ɗum si pullo sigi, pullo finditay. O wi'i fii ta hawre waɗ. Ka, na de mi haɗi, he ndaron vidéo on. Ko Binta Laali wowli e pular laaɓungal. O wi'i fii enen yaaduɓe ɓen, wonɓe ɓen sabu, haa mi yiidi e Mamadi Doumbouya. Fii ta bonu hakkunde men, ko ɗum hatta mi wowla ko waɗi kon. Kono wanaa an wi'i yo Binta Laali wi'u anndaaki mbuuɗi ka. Wanaa an wi'i yo Binta Laali wi'u mbuuɗi ɗin anndaaka. Hannde non, nane taw ko ɓe haali kon, ɓe wi'i ɗin mbuuɗi ɗi Mamadi Doumbouya okki mo coggu carburant. Nane ka ɓe manipuli ɗon Binta Laali. Ɓe wi'i, "A, haray ko fii ko gollitiroyee ka galle ka Mamadi Doumbouya on ma okkude ɗon." He, Adama, Guinée jon no hulɓini. Ko ɗum Lagine, Lagine ka meɗen, jamaa hulataa ñaamude hakke. Jamaa on hulataa ñaamugol kun goɗɗo. Sa yande, ay men koyen si Oudi Premier. Dans 30 minutes, o wi kanko, ko ma o waɗa conférence de presse. Hannde si ɗa hooli ko watta kon, si ɗa hooli ko jokkuɗa kon ko goonga, tu ne mens pas. Pourquoi tu te justifies? Pourquoi tu te justifies? Parce que tu n'as pas raison. Ko ɗum waɗi hannde no yurmi. Binta Laali sinda si o yahaano. Parce que mbuuɗi ko Mamadi Doumbouya jonni mo kon. Haɗi awa ay ɓe yaltini otowal ngal ka page maɓɓe, je vais montrer. Acce dérangugol lan, parce que fus on wata interrompude ɗo. Je vais montrer, vous allez voir cette image qui parle. Ka tawata ka conférence de presse, ndaare ɗo manager makko kun heyi. E paɗe mum tuunuɗe. Wo 35 ans, hiɓe golludude. Miijitoɗaa hannde, tu prends la carrière de Kumba Ngawlo à Dakar, 35 ans de succès. Ƴetta hannde, les Maliens, comment elle s'appelle, la diva de Mali, la maman nationale de Mali qui était sortie avec Kanja Kouyaté, si je me, la copine d'Alpha Condé, comment elle s'appelle? D'autres disent qu'elle est Et les Maliens, d'autres disent que les Ivoiriens, son nom m'a échappé. La carrière de Binta Laly durant tout son temps, o huɗaaɗo ɗo, o utilise Binta Laly dura 35 ans. O ko manager makko, 35 ans de succès. Tawata hakkunde mun e Allah fulɓe. Tawata Binta Laly naa ka wona, naa ka waalo, naa ka ñaama. Hannde kadi ka presse. Ka nanɗon ɗon, Ummu, voilà. Ummu Jawara. Merci beaucoup. Voilà, woɓɓe inni ko Ummu Sangare. Voilà, he, Guinée. Musiɓɓe fulɓe wonde si mi miijitike. So ndariri hannde. No Korum Boke maayiri non. No Fatou Linsan maayiri non. No Sekou Ba Fatako maayiri non. Et aujourd'hui, c'est pour cela que j'ai décidé de prendre l'artiste Peul en carrière musicale. Ko ɗum waɗi hannde, je dis, les nouveaux jeunes doivent s'inscrire pour aider nos frères artistes Peul. Billahi wallahi tallahi. Mais le problème, si tawno hannde, 35 ans o huɗaaɗo ɗo no ñaamude intérêt Binta Laly. 35 ans. 35 ans. Et puis kadi ka ɓe fempi ɗo, hiɓe lanndo ɗon wone bonne volonté, peut aider, peut soutenir. Mais c'est quoi ça? Ça, c'est quelle foutaise? Ça, c'est quelle foutaise? Ça, c'est quelle manipulation? Jooni non ko ɓe lanndaa kon ko très simple. Ko jelu Mamadi Doumbouya okki Binta Laly. Ay, o yaltini otowal ngal. Si taw non ɗum ko ko laaɓi poy. Hara ko clair et transparent. Hara naa ko arnaqueur arnakata kon. Hi? Hannde, ɓe wi'i ɓe jonni mo oto sortie d'usine. Ko jelu ɓe wattani mo ɗon? Ko ɗum woni ko ɓe lannda. Wono fii ta bandi attaque mo. Woɓe, et puis, ɗum no yurmi billah wallahi tallahi. Ça fait pitié de le voir. Mi nani ɓe wi'a ɗon. Wo fii ta bandi ar ka makko attaque mo. Fii ta yimɓe ɓen ar waɗira ni. A mi haalanay on jama. Ñande goo on nanay, ngal otowal Binta Laly bandi baraki ngal dogidi e maggal. Ko ɗum ɓe faalaa waɗde. Si naa ɗum hannde, comment on peut dire, voilà, on t'a offert l'argent, hi, kono a wolta ko jelu. Parce que ɓe arnaki mbuɗɗin. Ɓe arnaki ɗi, ɓe faalaaka yo Binta Laly hettu ko okkaa kon. Ça fait pitié. Kadi e nder ɗum ɗon, il veut tout faire pour se justifier à la junte. No yurmi. Ça fait pitié. Donc, hannde non ɗo, Guinée fop, wonɗo artiste, woni culture, woni Paul, woni Pierre, je vous dis de se lever, de soutenir Binta Laly à récupérer son somme d'argent. Onon jama, ay goɗɗo no okke mbuuɗi, o halfina ɗi e banque, hakkunde mon e Allah. Hakkunde mon e Allah, meral fatara la yuro on. Binta Laly wi'i o ƴetti mbuuɗi mo halfini goɗɗo, o yo naɓa ɗo, o yo naɓa mo ɗi ka banque. Tellement que la mère veut s'en sortir sans problème. Awa Ajja Binta Laly ɗum marsata, mbuuɗi ɗi yaltay. Mbuuɗi ɗin on anday ko jelu. Ha? Woɓe anda ko jelu woni ka enveloppe. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mais kon wonno goonga kan? Ce qui était clair là-dessus. C'est-à-dire, si Mamadi Doumbouya jonni ɓe 1000 dollars, walla o jonni ɓe 10 000 dollars, walla o jonni ɓe 300 000 euros. Mais ɓe alana jama o, hombo yatata ka Binta Laly? Wono saare nden Conakry, eh? Na ɓe ni ko lanɗo moƴƴo Mamadi Doumbouya. Eh? Mamadi Doumbouya ko lanɗo moƴƴo, on ɗum bandi watta on. Eh? Leydi no propre, on ɗum bandi attaquanta on. Mais c'est faux. Ce qui était clair, ɓe arnaki mbuuɗi sonnaajo on. Ɓe arnaki mbuuɗi yummiraawo, hay o alaa ɓiɗɗo. O alaa dariiɗo. Ko fenayɓe tun woni ɓaawo makko. Hi? Nani ngil maccu ngil wiyetee Udi Premier no hekka ɗon. Haray mi hokkii mo album ka studio ɗo. Binta Laly 35 ans de succès. Kono hannde kadi o mari ko o yima. Mais arrêtez vos conneries. Arrêtez vos manipulations. Si l'argent ne sort pas, Udi, tu seras déçu. C'est moi qui te le dis. On va traquer ta carrière. Je te le dis. Et ça va encore péter très fort. Andi jama, eh. Un certain moment, il faut qu'on se dise la vérité. Un certain moment, il faut qu'on dise ces bandits qui nous utilisent, ils ne peuvent plus nous utiliser. Il faut qu'on dise aux connards, les connards ne peuvent plus utiliser les cons. Donc, dans sa vie, ils ont arnaqué Binta Laly et c'est ça qui est clair. Mbuuɗi yalta. Eh, cotto nden. Inno o waɗi oto. Jama o fof yii. O wi o watti mbuuɗi, mbuuɗi ko jelu? Hekke mbuuɗi ko jelu yo dakkani. Hi? Hekke montant on ko jelu? Si ko 1000 dollars wi on ko ɗum. Parce que ino ko ɓe huli. wowlugol fii montan mbuuɗi on, parce que ɓe senndiiɗi hakkunde maɓɓe. Hiɓe anndi, Mamadi Doumbouya no anndi ko jonni kon. Ka, c'est clair, ko woni kon ka enveloppe. Kanko Mamadi Doumbouya ɓe mo anndi. Jooni non, si ɓe yaltii ɓe wi'i goɗɗum goo, tawi wanaa ɗum woni ka nder enveloppe ton. A anndi ça va péter. Donc, ɓe ari ka conférence de presse e wowlugol penaali. Voilà, min mi gollidii e o, hombo lanndi ma mo golluduɗaa? Hi, o managerjo fenaandejo wo ko Super Sélection. Mi gollidii e Sekouba Bambino, j'ai gollidii avec Petit Yero, mais j'ai même un propre. Hombo lanndi ma ɗum? Est-ce qu'on te connaît? Ce qu'on t'a demandé de gueuler, tu n'as pas gueulé ça. Conférence de presse mo Udi Premier organise on, mi sikkuno wanaa wowlugol e fii gollidaaɓe walla hokkugol albumji. Ko ɗum wonnoo nder ton ko wowlugol ko jelu Binta Laali jonna. Ko ɗum wonnoo fii objectif e conférence de presse on. Kono ay ko fenaande ɓe faalaa, beppale, birdi birdi. Ɓe ari ɗoo wi'ugol jamaa on, men okkii mo album. Est-ce que ko ɗum lannda ɗum? C'est ça qu'on vous demande. On vous demande, Binta Laali a reçu combien? Kono ay ɓe anndi ka conférence de presse ɗon, si ɓe wi'i ɗon Binta Laali ko 1000 dollars jonna, he, ɗum ɗon takkete naade e page ɗi fow, au moins de 10 minutes, 15 minutes, haray Mamadi Doumbouya e ndiƴƴe vidéo on. C'était pas clair. Ce n'était pas clair. C'était une forte manipulation. Alors, Fulɓe, ko ɗum waɗi si mi wi'i on, ko campagne ɓe faalaa waɗirgol Binta Laali. Ay non menen jooma ɗee ko'e, meɗen jooɗi ɗoo. Kala ko waɗi, men anndi ko hikkata kon yeeso. Men wi'i ko fenaande. Alors mbuuɗi ɗin yalta haa ɗi laaɓa poy. Hi? Ɗi yalta haa ɗi laaɓa poy. Tama on annda ko ɗum ɗoo heɓi. Ka ɓe wi'i ɗon haa ɓe okki mo oto, a rabbe mi holla on ɗoo vidéo, vous allez voir. Ndaaron o jour ɗoo, e hannde Binta Laali si tawi ko visage gooto. Ndaare ɗoo moƴƴa. Vous avez vu ces images? Ndaare o photo ɗoo moƴƴa. Mi holla on non photo ñande Binta Laali wi'a jonnaama otowal. Ndaaron si ɗin image ɗon ko gootum. Vous allez voir ici. Ndaaron ɗoo hannde, ay hannde kay mo waawno moosude. Si mo anndunoo fii mbuuɗi ɗin, o moosayno. Si mo anndunoo fii mbuuɗi ɗin, o jalayno. Si tawno mbuuɗi ɗin, ɓe wi'i, l'argent ne parle pas français. L'argent ne parle pas chinois. L'argent ne parle pas anglais ni pulaar. Mais tama jala on kala taminaaɗo ɗi hay si ko feetuɗo o jalay. Hi? Ndaare ɗoo hannde nani, regardez. Hi? Ndaare ɗoo, ndaare ngal photo an ngal mi holli on ngal ɗoo. E ngal taw si ko gootum. Est-ce que ɗee ñalaaɗe ɗoo ko huunde wootere? Si ɓe arnakaano mo harayno ko nii o weltori. Elle va sourire. Parce que hino, nden ñande ari mo welti, ndaare. Regardez bien. Regardez. Naa ɗoo ari mo jalde mo welti. Otowal ngal caabiwal gootal. Est-ce que hannde ka conférence de presse? Ka conférence de presse himo jalde himo welti. Non, elle est triste. Parce qu'elle voit, on l'a arnaquée. Elle était arnaquée. Et plus justement, arnaquée d'une façon très lourde. Ndaare hannde o weltaaki ɗoo ka. Regardez bien. Ndaare ɗoo moƴƴa. Est-ce que c'est même chose? Les images correspondent? Ɓe wi'i mbobo wowlataa kono mbobo eɓɓay. Donc, ce que je vais vous dire, vous allez voir cette vidéo qu'ils sont en profité sur Binta Laali pour faire une campagne de CNRD. Malgré, je remercie d'abord toute une personne qui me croit. Je remercie ensemble l'audience qui me suit. Je remercie aussi toute une personne sans limite qui partage toutes mes œuvres. Donc, les gens qui me détestent aussi, je vous déteste. Alors, on va essayer de montrer cette histoire avant que ça bouge ce soir. Ndaaron ɗoo non, penaale maɓɓe ɗen, e birdi birdi CNRD on, ndaaron tawon no yurmi haa. Alors, au palais, avant que Binta Laali reçoit sa voiture, mi holla on ɗoo, ndaara non hoore mon musiɓɓe. Ɓe bano Adama on na ya tooñu, ko ya hollu, ndaara, holla jamaa on ko laaɓi poy. Haa hannde musiɓɓe, ko hombo soodi otowal ngal caabiwal gootal? Sorti d'ici. Haa hannde, honto yi'uɗon ɗum? Honto yi'uɗon ɗum? Regardez, mi holla on ɗoo taw vidéo on, vous allez voir. Vous allez voir. Ndaaron ɗoo moƴƴa. Voilà. Ok. Ndaare nani. Min ni on ko campagne ɓe waɗiri Binta Laali. Ndaare ɗoo. Je vais vous montrer. Voilà, vous allez voir ici. Voilà. Ndaare ɗoo nani. Regardez bien. O yiɗo manager makko, o ko manager on ni. Ndaare nani. Regardez. On yii. On yii ko birdi birdi. Vous voyez? Ndaare ɗo. Qu'elle est très réconfortée, geste magnifique et magnifiant que le colonel Mamadi Doumbouya en a fait, parce que depuis le temps colonial même, elle a commencé à chanter au temps de Diallo Yassine. En venant au niveau du règne du président de Sékou Touré, du règne du général Lansana Conté, capitaine Dadis, général Konaté, professeur Alpha Condé. C'est Dieu qui l'a voulu ainsi, mais par la générosité du colonel Mamadi Doumbouya, ses efforts ont été enfin, enfin, enfin récompensés pour la première fois qu'elle monte dans une 4x4 sortie d'usine, accompagnée de mesures. Kaydiri ndin no windi ka ɓaawo otowal, regardez bien, à vendre. Mamadi Doumbouya, ses efforts ont été enfin, enfin, enfin récompensés pour la première fois. Ka ɓaawo otowal, ndaare. La dirige, c'est pour la première fois. He, ndaare ɗo, he, ndaare ɗo kaydiri ndin, on yii. Regardez le papier blanc là. Vous le voyez derrière? Ndaare ko windi, yee zoom on vidéo, ndaaro ko windi ko e papier ndi, ko à vendre windi. Qu'elle monte dans une 4x4 sortie d'usine, flambant neuf, accompagnée de Ndaare ɗo, wo ko sortie d'usine, ndaare ɗo nani. Mamadi Doumbouya. Ses efforts ont été enfin, enfin, enfin récompensés pour la première fois. Elle monte dans une 4x4 sortie d'usine, flambant. Ndaare ɗo hakkunde mon e Allah. Ndaare oto an ngal ɓaawo ga e hino e. Ndaare, regardez. On yii ka ƴawretee ga. Regardez, e. Ndaaron kadi e nder ɗumaaji ɗi nder ga. Ka pineeji ɗi woni ga. Regardez l'espace là. He? No ɗum ɗo no wulɓini. Regardez bien. Regardez wo ko sortie d'usine. Ndaare ɗo moƴƴa. Regardez bien. Mais est-ce que ces gens-là sont pas fous? Mais leur propagande, ay ko waɗirgol Binta Laali campagne. Accompagné de mesures salutaires par la diligente attention et le soutien inconditionnel du colonel Mamadi Doumbouya au nom de tout le peuple de Guinée. C'était, jooni non, ɗum ɗo fof eɗen jaɓi, woni hay si ko sorti Télimélé walla Kindiya, hay si ko sorti Mamou walla Dalaba, c'est pas le problème. Jooni non, mbuuɗi ɗin ko jelu? Ko ɗum ɗon landa ɗum. Mbuuɗi ɗin ko jelu? C'est combien? Ko ɗum ɗon woni ko arnaque ɗon. Parce que otowal ngal kadi lan andi, d'ici quelque temps, vous allez arnaquer cette voiture. Ɗum yo laaɓan Guinéen ɓe ɓen fop. Ko ɗo wayruɗon ngal, ko ɗo kadi wayroton ngal. Ɓe aray ɓe jaɓa ngal e junngo Binta Laali, ɓe yeeya ngal, yalta fus. Parce que ɓe arnaki taw ko okkaku. Nane ɓe yiya ɗon, haray mbuuɗi ɗin, e kaka ɗuma, mi halfini goɗɗo, yo naɓanan ka banki. Ah, Binta Laali, taw jaɓu ɓe ɗayna on biro. N'acceptez pas cette manipulation. Ça fait honte. Je vous demande de partager cette vidéo au maximum possible. Mi holla on ɗon ka Binta Laali hoɗi ɗon malgré ɓe yino ɓe waɗani mo suudu. Vous allez voir ici. On yii ka ɓe ya intervenir Binta Laali. Attendez. Je vais fermer cela d'abord, vous allez voir. Voilà. Ndaare ɗo e. On yii ka ɓe ya intervenir Binta Laali. Vous voyez? Elle a dit dans ce thème, elle a dit, ah, min, mi yii enveloppe mbuuɗi, yeyno ɗo goy, là où elle était intervenue. Kono min mi landaaki fii mbuuɗi ɗin. Mi yii non enveloppe on no jaaɓondire. Kono mi landaaki ko on waɗi fii o enveloppe ɗo. Ɓe landitii Binta Laali. Hiɗa anndi ko on wonunoo ka enveloppe? Binta Laali jaabii ɓe journaliste ɓe ɗo. O wi'i, mi landanooki jonnaaɓe ɓen enveloppe on. Parce que ɗo, ka nder vidéo ɗo, alaa ka holli Mamadi Doumbouya jonni Binta Laali e enveloppe. Ka, c'est clair. Dans ce sens, Binta Laali jaabii, min on mi anndaaki enveloppe, mi anndaa ko woni nder ton. Ko ɗo ɗuma on yalti koy, c'est clair. Pourtant, j'avais mis alerte. Ɓe, a anndaa ko woni nder ton. Oy ni, ay no Mamadi Doumbouya henndi kadi non ka nder palais. Tawi arrangeali udi premier. On ɗo ɓe waɗu conférence de presse, ɓe zitti fiyo. Mais ou di premier, qui pour que quelqu'un t'attaque? Tu as quel bonheur? Tu es qui, toi? Tu n'es qu'un simple arnaqueur. Ay no ɓe ɗo yi ɗum ɗo, tawi koko laaɓi pos, koko henti. E tawi ko ma ɓe waɗa conférence de presse laaɓuɗo. Kono conférence de presse o yahay ndaaro fof ko penaale. Pintalaali ni hendaaki mbuuɗi, hendaaki enveloppe, anndaa ko woni nder ton. Ko o anndi non o nani o jonnaama coggu kaydiiji oto on. Ko ɗum ɓe, et puis ko ɓe wi Pintalaali. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ɓe inni Pintalaali ne wo, ko fii fere kaydi oto wal ngal, ko ɗum Mamadi Doumbouya jonni. Wo ko fii fere, ko ko waɗa fere fii kaydiiji ɗin, ko ɗum woni ko ɓe jonni Pintalaali, nane penaale. Mais, quant à la manipulation, tout est clair. Mbuuɗi yaltay. Si ɗi yaltaali, hay Ceerno Mammadu o ɓe ittay mo ka présidence ton. Ndaaro ɗo no hakkunde maɓɓe anda ka Bintalaali hoɗi. Je vais vous montrer ça. Yi'on ɗo ka Bintalaali hoɗi. Musiɓɓe am fulɓe. Ndaaron ɗo manager makko on ko wotti ko. Ndaaron ɗo kadi ko ka Bintalaali hoɗi ɗon. Ka hoɗi ɗon yi'a non hoore mon, ndaaron tawon no yurmi. Vrai, vrai. Vrai, vrai, hino yurmi. Ka Bintalaali hoɗi ɗon, si on yi'ii, onon tigi vous serez déçus. Wallahi, billahi, tallahi, j'avais cette vidéo à mon téléphone pour vous montrer. Wallahi, si on yi'ii ka Bintalaali hoɗi ɗon. J'avais cette vidéo avec moi que je dois vous montrer. Voilà, si je me trompe pas. Mais je ne le vois plus avec moi ici. Si on yi'ii ka ɓe yaltini mo ɗon. J'ai regardé, je vois que ça fait pitié, très pitié. Je sais pas c'est dans quel téléphone que j'avais mis. Mais la andi si mi yaltinaali ɗo, janngo kadi yaltay. Ay lannaali. Lannaali de. Lannaali lannata. Donc, voilà, je l'ai pas vu ici. Et je sais que je vais le voir plus tôt ou plus tard. Ko woni tun, ka mi ɗon Bintalaali no jooɗii, mo yalti e nder suudu, no hawni. Ça fait pitié. Hara musiɓɓe an wonɓe la ndaarude mbuuɗi ɗin, ko yo jamaa on wallu Bintalaali, haa o annda ko jelu ɗi hetto. Parce que ka conférence de presse ɓe jaɓaali wowlugol ɗum ɗon kamɓe arnaqueurɓe ɓen. Musiɓɓe an wonɓe la ndaarude, ɗon anndi Bulawjo no ka présidence ton. Layifuujo iwruɗo leyɗe Porto on ari laamagol Lagine. Haray taw ko ati kon, nde wi'eteende Beya Jallo. Adama, mi neeɓaa woppude. Haray taw ko ati kon, taw ko anndintingol Gineeɓe ɓe. CAN 2025 o, ɗum men jatti e junngo huɗaaɓe ɓen. Mi neeɓii haalude, mi wi'i Mamadi Doumbouya si o feetii, mi ñawnday mo. Zordan. On anndi Zordan, o maɓɓino ɗo, o wi'i wo ko Lagine organisata CAN d'Afrique on. Beya Jallo kay no sikkude organisugol CAN d'Afrique ɗum ko uttondiro, walla ɗum ko piiro, walla ɗum ko boxe. Haray Beya Jallo mooɓuno jamaa hanki addi ka nder palais. J'ai toujours dit, investisseur araali Lagine ko touriste e sokaaɓe e naare perdu ɗum telen Égypte haa Maroc, haa Dubaï woni ko adda Lagine naada ka nder palais yaltina. Si mi fena lande ministre des Affaires étrangères o. Haray non Beya Jallo mooɓuno ɓe o faala ɓen o addi ka nder palais. He, hari non Zordan no welti. Annda meɗen ga. Mamadi, men jiiɓay polooru maa ndu. On va te mélanger. Haray non ɓe jiñuno hanki ka nder palais de. Hakkenna ko maɓɓe o welti. Lagine taw. Lagine ko honto tippi taw haa wi'a organisay CAN d'Afrique 2025. Ko honto tippuɗon? Ko honto tippuɗon e ko honɗum waawuɗon? Lagine leydi ndi alaa laawol, alaa l'eau potable. Honɗum woni Lagine haa tawata Gineenjo waɗay ka esprit mum, organisay CAN d'Afrique? Awa Beya Jallo jiñuno hanki naati ka palais, o addori toon ratirɓe. Haray non ɓe wanno conférence nder ton, je vais vous montrer cela, vous allez voir. Ndaara non hoore mon. Mamadi Doumbouya o kala ka o yi'i jiwo daneejo. Haray mo wattani tun yila, o yi'i. Mamadi Doumbouya moosani hoore rewɓe daneeɓe ɓen, kanko Zordan. Mamadi, he, miɗo, Mamadi, ko planji makko ɗin tun mi anndi, he. La ilaha. Mamadi jali wo si o yi'i debbo daneejo. Hakkunde Alla, ndaare ɗo e regardez. Nde sikkude ko ɗum organisata CAN d'Afrique. Hindi moosa ga. Awa jamaa wonɓe lan ndaarude. O wi'eteeɗo Beya Jallo, haray kanko kadi fii makko on no yaara tun ɓaawo ɓaawo, ndaare moƴƴa. Ɓe mooɓino ka palais de. Ɓe mooɓino ton hanki. Ɓe sikki ɗoo ko conseil personnel ni. Awa e hino ko feƴƴi ko ka nder palais. Ɓawto non ka fottaa ɗoo. Anndi ɓe wi'i, piiji ɗin ko haa seeɗa, ko nde wi'etee Beya Jallo, ko fii nde wonɗen wowlude. Anndi min mi takkanta ko ministre walla weldiijo ministre, min ko kala arɗo ɗoo, mi waɗanay mo haa yona. Hara musiɓɓe tawa anndi tanke kaydiiji ɗin yaltinaaka ɗoo weeɓitaa, woɓɓe sikkay a ñiilaaka. Min wanaa min woni ka CAN d'Afrique de, wanaa min organisata fii ballon. Voilà. Kono mi hollay non jamaa on ko fewndii kon, ɗum mo no faalaa welto, échec total. E ɗo ɗoo bitakuru winndaandu ndu, naa mi winndi ɗum ɗoo ka, janngu ɗon ndaara. E hino. Anndi jamaa kon ɗum fii an welirimmi. Min kala ko mi wowlata, haray no organisi haa no laaɓi pos. Mi hollira kay mi jokkina preuve ɗon. Tawa a waawataa yeddude. Min a wi'uɗa a yedday, sinaa tun hara a huɗa. A ndaara e lan haa tawa ko ko laaɓi poy. O yi'i ɗoo, CAN d'Afrique on, laaɓi poy. Haray kamɓe organisooɓe ballon, fii yo ballon on late telen Afrique ɗoo. Ko ɓe innata kon e FIFA, woɓɓe inna KA, e woɓɓe wi'a CAF, CAN d'Afrique on. Haray ɓe wi'i hewtii Lagine, naati ka palais, pinkaaje njane, désordre, anngal sécurité, laawi kan haaletaake. Ɓe wi'i non kamɓe ɓe yaltataa Lagine tawo, ɓe haalanaali autorité birdi birdi ko ɓe tawi ɗon kon goonga. Haray non hannde ɓe wonno ka fana bew, anndi ɓe wi'i goonga si fuɗɗike, latu ko bimbi. Haray Beya Jallo tawa wa feetuɗo. Beya Jallo way wa avansuɗo taw, mi yi'i taw Beya Jallo ri no wi'a. Hari ɗoo ko halda, hari. Ɗum ko hari wi'uɗaa. Beya Jallo wi'i, hari ko halda, ay accu noddugol lan, s'il vous plaît. Beya Jallo wi'i, Beya Jallo wi'i wo hari ko halda. Hari ko halda. Eh, mon frère, tu me déranges, hein, je suis occupé. D'accord? Voilà. Yimɓe ƴetta ɓe fotooji en ɗo waɗa e ɗuma mum. Beya Jallo o hari ko halda. Ko Lagine organisata CAN d'Afrique 2025. Wala nela ngo miɗo occupé. E ala. E, ko ɗum faalɗaa, s'il vous plaît? Allô? Eh, je suis occupé, s'il vous plaît. Ɓe arnaqueur, ɓe huɗaaɓe quoi, eh. Ɓe kan ko Mamadi Doumbouya, yo ɓe ar ɓe arnaque mi. Min non waɗa e ɗo numéro ma, jama nodda ma. A faala innay ton hello haala haa ronka. C'est tellement des gens que je comprends jamais dans leur vie. Hein? Sa noddi goɗɗo o kupi. Iɗa. Ɓe noddooɓe la wowla anglais. Kene min ɗon ko mi anglais. Hi? Min kala nodduɗo lan no wowla anglais, français, bulokete. Noddugol e ya hello, hi, ngara ngara. O ngara ngara mon, ɓi yimɓe ngara ngara en. Min kala nodduɗo la wolu pular. On woni ɗum. Hi? Gokko jotto France yontere ɗo tun fuɗɗo wolugol. Oh, bonjour, ça va, tu vas bien? Gokko kadi yaray ɗo Amérique tun yontere fuɗɗo inugol. Hello, hello. Ɗum fof ko furkanne to. Hi, kon woni siga o comportement arriéré. Ha? Hello. Et puis non, si ko pay wiita ga engina. Hello, bro. Min na mi bro mon de. Min na mi bro mon hande. Na mi bro mon janngo. Ko ɗum e gokko yaay aventure tout hay ko Sénégal ɗo ko yari ko ñaami ceebu. Gokko ni a wonati ɓe noon daɗa neex na, daɗa neex. Hara non feƴƴa ɗon ko birdi birdi tun. Furkanne yandi, e payle avance ɗe. Ayi, gokku hara no yangi ɗo haa si heɓa visa. Yaa ɗo naata Amérique ɗum daro wiigol ma, "Hello, bro! Hello, hello!" Min ta gooto wiyan hello. Honno woni o hello mo? Alo, tanala? Wala ko falɗa kon furkannoɗa. O poto paca mon. Merde. Ko yaari ko hara ko kara an yaari leyɗe Porto. Hewtay ton tun sansa. Sikka naati aljanna. He. Madidi. An sa naati Amérique hara wala gola ñalla ɗum a lanniri. Je te dis, eh, sa yahi France e innugol to yimɓe bonjour, bonjour, a tawa jama on alaa tamma. Chers Guinéens, chers compatriotes, wonɓe landaarude, jama on tertoto o comportement fenaande. Mi yay woɓɓe no windanammi ɗo e commentaire ji. Tu ne peux pas t'exprimer en français. Est-ce que mon papa est né français? Ma maman est née français? Ou bien mon tonton ou mes, hey, hey? Awa, awa min e oɗo accu men yewte nani. Hello! A tertota. He? Oɗo ko ma mi buloka mo, parce que oɗo ko Mamadi Doumbouya neli mo kon e an, ko ma o yottina. He, je suis tellement fatigué des gens de hello là. Hello, hello. Arrêtez. Arrêtez ça, parce que ko mi ari ko wolde, mi wowlay ɗum. On alaa choix. Allah, kala yawɗo sansi haala mum, yo Allah soofin mo. Kala yawɗo Amérique, hara ko pullo, hara ɗa nana pular, nana ko e wiyata, anndi menen men wowti ɗum. He, kala yawɗo wano Amérique walla France, yejjiti pular. Yo Allah yejjintin, hara nanta pular few. E, hono woni si ɗo o fenaande yaaga? Non. Allahu akbar. No yurmi. Ɓe innama, non, nous sommes habitués, quoi. Awa habitué ɗon ɓi yarooɓe toori e follere. Hi? Hara ben mum e neene mum no dekki follere haa jawɗi. Wiyama kañum ko helo hala. Ça fait pitié, je dis les gars. Wallahi billahi tallahi, quand je vois quelqu'un change son comportement, hein, moi je peux pas parler en pulaar. Yurmi. Min e kala sansuɗo haala mum sabu haala goɗɗo, buloka. Kala tawɗo ko mi wolta kon pular no mette, ta ndaara. Parce que min taw, je suis fier d'être peul. Je suis fier kala ko wolɗa e pular mi nanay. Nana gokko ni ɗo. Non, tu dois parler en français, tu dois t'exprimer en anglais. Kere min accu an e anglais. Kere si mi maayi ko anglais mi wolta. Sa maayi ko français wolta. Mais ça ne va pas de vous, hein. Après, vous allez rester encore dire que yimɓe ɓe yiɗaa men. A yiɗaa e haala ma kan. Yimɓe ɓe yiɗira ma on no. Musidɓe, eɗen arde wowlugol fii nde wiyeteende Beya Diallo. Accuɗo live ujo. Ari mo Belgique, kari o ñaamay ton chicken. O ñaamay na o haara, wona bambam. Awa Beya Diallo tawo, ko maccuɗo live ujo no. Ko acci kon tawo, ko penaale o ardi Lagine. E wi'ugol Mamadi Doumbouya, min mi organisay. A mi waɗay ɗum e ɗum. Haray jamaa ɓe organise o ɓe CAN d'Afrique 2025. Ko ɓe innete kon expert ɓe ɓen. Arooɓe ndaara ka leydi tawo, ko honno leydi ndin woniri, c'est-à-dire si innama hannde CAN d'Afrique. Lagine taw wata recevude hay 5000 personnes, 5000 personnes, Lagine wata recevude ɗum. Lagine taw ka ballon, kala ka yaarɗen ko e bebinteɓe ha. Lagine e football on, ɗum no wawa coup d'état 2021. Coup d'état Doumbouya on e Syli National no nandita. A yi'ay ɓe ka début, weltoɗaa, cikkoɗaa, sikka a heɓii joueur. Kala fen ɓe puucina en haa nantondiren. Haray CAN d'Afrique on, no wawi wa coup d'état Mamadi Doumbouya le 5 septembre. Haray non expert ɓe ɓen arno ndaarugol taw ko honɗum woni Lagine. Awa e nder ɗum, ɓe hewtuno ka palais, ɓe yiidi e Jordan Konde. Haray non kanko Mamadi Doumbouya, ka tigi tigi, hari himo welti, wo il est satisfait, parce que o wanno bita kuru o andintinni taw, wo à partir de premier lewru daroto ndu hara na ndu ɗo, haray ko ɓe joɗɗi birki e nder Lagine fof, birki fii stade ji. O wowli fii Zérékoré, o wowli fii Labe, o wowli fii Mamou, wo ɓe renouvela saare nden fof ɓe waɗa stade ji. Ɓe awi ko yo joɗɗin birki kay ɗo mari stade ji. Ɓe fuɗɗi wi'ugol o stade Lansana Conté, stade Nongo. Ɓe tawi o birdi birdi ko Allah meƴƴi e CNRD kon. Ɓe tawi fita ɓe war ɓe nder ton, yo ɓe kellan ɓe, ɓe yalta. O anndi ko drapeau ɓe naɓani ɓe. Awa e nder ɗum ɗo hay ɓe yalti. Ɓe tawi penaale ko Allah meƴƴi e CNRD kon. Désordre e anir fenaande ko CNRD maɓɓi kon kañum e colonel mum. Jama, Afrique waawa Lagine de, parce que si mi inni Lagine ko continent goo, woɓɓe sikka eɓe jannga, kono ko fii no faamiro. Haray non kamɓe gaynooɓe haaju ɓen, organisooɓe fii yo ballon tappe ɓe. Ɓen ɗon holli hannde, wo haray ɓe yaltini Lagine few. Ɓe yaltini ɓe haa ɓe gayni, ɓe retiri ɓe kadi. Anndi si goɗɗo yaltini haa ka terrasse, haray ɗa tanƴini naatugol ka nder suudu. Ɓe wi'i, "Men yaltini on, kadi men retiri on." C'est-à-dire, men yaltini on, men holli on laawol ngol, yahe. Ɓe holli Lagine ɗo ka bita kuru ndu ɓe windi. Kamɓe organisooɓe CAN d'Afrique on. Ɓe wi'i, wo ɓe weltanike. Ɓe iwro Lagine fow, sina Mamadi Doumbouya, ka bita kuru ɗo. Ɓe holli tafeyaagal e angal sécurité, angal hôtel ji e stade ji. Lagine waawata organisude CAN d'Afrique e 2035. Haray ɓe holli ka tigi tigi, sans délai, sans condition, sans motif, sans objectif. Haray ɓe andintinni ala immédiat, andi ko ɓe nda kon si ɓe wi urgence, urgence. Ko hawjira kon. Haray ɓe andintinni dey kamɓe. Ɓe retirani la Guinée fii organisugol CAN d'Afrique few 2025 on. Haray ko ɗum woni ko ɓe holli dey. Haray la Guinée lato ballon on. Sina hara ka danki. Haray stade Ndongo on ɗo waawi organisude concert ji. Hiɗo waawi waɗde pooɗa wonde. Hiɗo waawi invitude Jeli Sayon ton e Binta Laali ɓe waɗa paix national ka stade Ndongo. Waray ɗo on kamɓe. Ko ɓe yi'i kon la Guinée, ko Allah holli ɓe kon la Guinée. Ko wanaa fii ka ballon joué. Haray ɓe woɗɗike la Guinée on few, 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 few. Ɓe yalti few, yo jamaa on terto ɓe. CAN d'Afrique on hiɓe woɗɗondiri e mum. Si ɗum gasi, haray non Mamadi Doumbouya, ka wi'etee 17h45, o nodduno Beya Diallo ko yaata 45 appel hawjuɗi. Ɗa anndi non si lanɗo junte on noddiima, ɗum haray ko yaa dogir koyɗe e moto. Haray non woɓɓe wi'i dey telen donka ɗa, ɓe hayno Beya Diallo e costume mum e hoore motooru, mo fokkitiri ka palais. Haray non ɓe jooɗino ɓe haldi dey yewtere. Awa, ay non Mamadi Doumbouya noddi Beya Diallo ɓe jooɗike. Fewndo ɗoo ni mo awa finto ndi finto soppi. Tellement que ko moni, parce que hino ko ɓe yewti mo ko o yi'i, hanki wani hari ɓe ka palais. Hiɓe ordana, hiɓe wowla penal o, Jordan. Jordan ari no moosi taw, mo sikkude Allah walli. O sikkude o heɓi ko yoɓa force spéciale, o yi'i. Ndaare ɗo moƴƴa, o sikki o mali, annda o naju. Hari o watti moosude. Ndaare moƴƴa, o yi'i, o sikki ko vrai, annda ko pakoti. Ko menen woni ɓaawo ga, men ukka yiite. A yi'i, donc ka nder palais hanki, hari Jordan no sikkude awa 2025 on. La Guinée fof joɗɗinante birki, waɗane stade ji. Mi anndaa ko feetuɗaa ngiya. Hakkunde Allah. Awa Jordan non tawi o weltike hanki haa a yande ɗum ɗo yalti taw o sikki ko rêve. Anndi taw sa posti ɓe sikkay ko Paykun Saare waɗi. Ɓe yaa, peut-être c'est le petit gawala Paykun Saare. He, naata e sutiji ɗin tawi wonaa Paykun Saare ni de. Ko Africa News, ko CAN d'Afrique on joɗɗini. Laaɓi poy. Mamadi Doumbouya noddi mo 45 appel. Kanko e Beya Diallo inni yo hewtu, yo hewtu heña heña o anndina mo ko honno ɗum woniri. O anndi ko ɗum Beya Diallo wi'i. O ɗo, menen ɗo ko wiyano 2025 ko la Guinée jeyi. Ko la Guinée, ko la Guinée organisata. La Guinée organisata. Ɓe yewtima e ɗe balɗe ɗo taw Beya Diallo a dogay. A wiiray. Parce que no Mamadi Doumbouya holli, si CAN d'Afrique on organisaaka 2025 e nder la Guinée. He, haray Beya Diallo, ko min haalan ma, si a faala fuɗɗo mooɓutude, o yewtete tawo, tawata hara hino laɓa, o yewta ma Sankare, o yewta ma kan, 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 hara no laaɓi poy, haray ka CAN d'Afrique dey, jamaa la Guinée, ko anndintingol on ɗo ko suuɗaaki few, haray ɗum ɗon on yarle 2025 ko la Guinée memata. Haray non, telen ka aéroport hanki, noddanon mi ɗo Sarlu White. Ko kanko tun anndi ko miiji, kono mi yewtay ɗum ɗo Sarlu White. Haray hanki Sarlu White o yawno ka aéroport. Air France woni ko ɓiɓɓe makko ɓen embarki. Haray ko anndingol jamaa la Guinée on fof ka fewndi ɗo ni, ni. Kanko Sarlu White o yaltini ɓeynguure makko nden fof. Je vais parler ça en français fii on faamu. Le procureur, le ministre de la Justice, au nom de Sarlu White, hier, il était à l'aéroport international Ahmed Sékou Touré. Il a embarqué ses enfants dans l'Air France, destination France, haray ɗum ko teddungal CNRD. Hanki, wonnooɓe ɓen ka aéroport, secrétaire ɓe, wonnooɓe nder ton ɓen fof, yi'uno Sarlu White, ɓiɓɓe makko ɓen, si naa mo walisi tati o, ko mo walisi ɗiɗi. Fof o yaltini. Haray non Sarlu White de, en anndaa ko o miiji, ala naana, ko kanko anndi si dogay woni. Est-ce que ko sabu honɗum o yaltiniri ɓeynguure makko nder la Guinée? Haray non ɓay ko kamen humpiti, kanko Sarlu White ɗo, hanki o ƴawni ɓiɓɓe makko ɓen Air France. Destination France, ɗum ko teddungal jamaa on. Si ɗum gasi dey, haray Mamadi Doumbouya no faala tooñude Foniké Menguè e tooñannde. Ɓawto non ka tawata e piiji ɗin kala ko waɗi, Paykun Saare nanirte piiji ɗin fof. Ɓawto ka mi hollata on ɗo fotowal ngal neeɓaali yaltude. Ngal Mamadi Doumbouya tiirunoo Foniké Menguè ka nder téléphone mum. Ɓawto ka tawata, awa ɓeyna ɗo no ɓeyna fee faa fee. Ɓawto ka yi'o ton o foto ɗo no gasa ko ɗo atti ɗon mo yi'ude, no gasa kadi ari on yi'i mo nokku goo. Hari non haa hannde ɗum ɗo yaltaali ka social media. Ɓe wi'i ɗo kala ko yiɗaa waɗi, anndu goɗɗum no ɓaawo. Menen gaynooɓe haaju ɓen fow, ɓe Mamadi Doumbouya tanƴininoo tournay ɓen fow. Seeɗa ɓe tournaama, seeɗa ɓe tournaaka. On anndi hannde, Si wi'aama pan, no anndaa hombo gaynata, ko hombo wowlata. Haray Foniké Menguè e Mamadi Doumbouya, ɗoo non ka bureau privé makko ni. Ko honɗum ɓe yewtunoo? E ko honɗum ɓe waddunoo? Ɗum ɗoo wanaa min wowlata. Kono non Mamadi Doumbouya no planifiede, ko sabu ɗum ɗoo, naa non de oo ɗoo tun wonnoo ko o yiidi. Ɗum ɗon kadi, en no arde de haalagol. Ɗum ɗon mi haalana on, c'est clair. Très clair. Haray Mamadi Doumbouya, o wanno forte manipulation. Ɓee ɓe yo toon fof wonnooɓe cadre FNDC. Ɓe dogaali ɓen fow, ɓe suuɗaaki ɓen fow, hendino mbuuɗi. Mamadi Doumbouya noddirno jamaa on gooto gooto, en huis clos. O proposani woɓɓe mbuuɗi, woɓɓe jaɓi, woɓɓe wi'i jaɓataa, woɓɓe wi'i ƴettataa kañum tun, woɓɓe wi'i ƴettay, woɓɓe inni kadi ƴettataa. Kono ko feƴƴi ɗon ko mi alaa wowlugol, kono non mi haalanay Mamadi. Ko noddaaɗo ƴoƴi woo, ko nodduɗo ɓuri. Mi haalante tun, oo foto, maru mo dey. Min on non, si a yaltinii ko an kon, mi junjente vrai vrai. Ɓee luttuɓe ɗoo kadi aray yaltugol. Ɗoo mi holle tun anndintingol ma Mamadi, ko wonɗaa kon planifiede ka nder palais, miɗo anndi, hiɗa anndi, annduɓe ɓen no anndi. Si tawii non ko fii ɗum ɗoo faalaɗaa tooñirde Foniké Menguè, a jonnaali Foniké Menguè mbuuɗi de. Ii, so jonni Foniké Menguè mbuuɗi, yo yaltin ɗi. So jonni Foniké Menguè ko ɓuri fanɗude, parce que y aura des personnes qui vont sortir. Parce que ɓe jonni koy déjà, ils sont libérés les choses. Ko ɗum waɗi ɓe retardi ñaawoore Foniké Menguè nden, parce que no woodi yimɓe wi'uɓe, ay non Mamadi, mi haalante huunde wootere, Allah walle de hara ɗa filmi. Ko ɗum non tun, ay ɗoo jama, kala ko Mamadi eɓɓi ka nder palais, moins de 24 heures mi yaltina. Billahi wallahi tallahi. Allah walle non an Zolda. Hara kon ko miijaniɗaa Foniké Menguè, sanza de ay mi haali. Kono non, naa fii mi anndaa on yiidi. Miɗo anndi kadi a neluno Sadjiba Coulibaly, neluɗaa kanko Bala Samoura e chef d'état-major d'armée de terre on, tawata yo ɓe menasu ɓe. Ta sikku mi anndaa he, ɗum fof no ka noppi an ɗoo, no ka hoore ɗoo. E y en a plein, ka tawata lannata. E kanko non, Mori Konde mo anndi, kanko Ammara Kamara mo anndi, miɗo anndi. Awa jama, mi wolanay on haala. Wi'ee Mamadi Doumbouya, si o reenaaki la, mi jiiɓay mo kadi jiiɓannde, tawnde non, si mi ukkii mo nder ɗon, ɗum no ɓuri coup d'état sofude. Haray ko anndintingol Guinéen on fow. Haray Mamadi Doumbouya planifii plan. Ay ko ɗum waɗi min nay jamaa o tiiragol fotooji ka woni o moƴƴa. Awa haray ko o foto ɗo ɓe faala utilisude contre Foniké Menguè. Si tawii non, si tawii ɗo ko min desutuɗoɗaa waɗugol ɗum, hakkunden e Allah, a yaltinay preuve on. Ay si a yii ɗum ɗo yaltiɗa, anndi nde an Mamadi Doumbouya, ko an tun jogitii foto. Pour quelle raison tu le fais? Ɗa sikkude hani an ka payga. An ɗa sikkude hani Mamadi Doumbouya, tu peux manipuler les Guinéens. Ça ne marchera pas. C'est impossible. Alors Mamadi Doumbouya a décidé d'utiliser cette image contre Foniké Menguè. Fii yo ɓe juge mo, ɓe inna ɓe jonni Foniké Menguè mbuuɗi, ko ni e ni mo waɗi ɗum e ɗum. Annda Mamadi a ɗaynitike. Ɓe wonɓe ma convaincude ɓe fenante woni. A annda non, kala wiiɗo ma ko ɗum utilisata on tigi fenay. Ça ne marchera pas. Si ɗum gasi, musiɓɓe on ɓe landaarude, piiji ɗin la Guinée no hawni. Haray musiɓɓe, Mamadi Doumbouya, kanko e Amara Kamara, difficulté ari hakkunde maɓɓe. Amma Amara Kamara wi'i, kanko Amara, nowru makko mi naniri. E ka hunduko makko nowru wa. Amara wi'i min paykun saare, est-ce que ɗa yiide miɗo wowla ka média? O inni, min ni o ooy. Golle Amara Kamara ɗen fewndo ɗo. Si min ni on Amara Kamara no mari mbuuɗi ɓuri Mamadi Doumbouya on hoolotaako. Kala ko yi'oton, ko yoɓetee e nder Lagine, woni taxe, woni kala ko woni, ka kontu makko woni yaade. Kanko Amara Kamara. Hara non Amara Kamara wi'i kañum fus wowlataa haa nangitire. Ɓuri ko wowli ko. Hara Amara Kamara holli, ko kala ka penaale tawayɗe ɗo danday mo, ko ɗum o wowlata. Amara Kamara holli non, himo soodude cuuɗi, telen France, Côte d'Ivoire, Sénégal. Haray non Mamadi Doumbouya humpitike ɗum. Haray non Mamadi Doumbouya holli, Si Amara Camara no sikka yaltiray ni, yaltata. Haray non on problème ɗon yani hakkunde maɓɓe, kamɓe ɗiɗo. Kanko Amara Camara e Mamadi Doumbouya. Parce que si ɗo wattani ila, Amara Camara jooni no retiro tun seeɗa seeɗa. O alaa jooni jaɓude Mamadi Doumbouya ukka mo. Parce que mi haalani on hanki, ko honto Amara e Idi Amin, ɗi bandiiji ɗo tati, Amara Camara, Idi Amin e Bala Samura, no woodi ko ɓe haldi. Kono no arde, ko ɓen ta kon fee faa fee. Laaɓay poy, hakkunde Allah. Donc nder ton on, no woodi ko woni feƴƴude. Kono non Mamadi Doumbouya humpitike, kanko Amara Camara, woodi ko o woni ƴettude. O yaha o soodoya nokku goo. So wi'i hannde hannde, ko Ceerno Mammadu Omo Dingirawi jogiti place Amara Camara on ka nder palais. Ko woni honɗum? Ka nder palais ko ni. Bureau Amara Camara on no telen ga. Bureau Mamadi Doumbouya on no telen ga. Ko hombo woni naafigiijo naɓoowo artira on? Ko o inneteeɗo Ceerno Mammadu Ba mo Dingirawi. Ko on wallunoo Dadis haa ɓe soofini mo. Haray jamaa ko yurmi waɗi Hamdallahi. Tawata comprimé bonɗe ko CNRD naadi kon Lagine lekki ndoombi. Ko tawata ko kamɓe tigi fabriquini hoore maɓɓe. Ɗon anndi tooke, tooke fintoori. Ko ɗum woni ko Mamadi Doumbouya naadi ka nder commune de Ratoma. Enen ɗoo fof ɗen anndi ñeñe seri lekki ndoombi. Jooni non, ka tawata a miijike wargol daamewi. Ngii daamewi ɗon, ngi faalaɗaa ittude wonkii, parce que kullun ko e nder kulli wuurata. Hannde mi yi'i vidéo yurmuɗo lan ka ɓernde an. Mi dari mi tawi Alla ko mawɗo. Kono si pullo laamaaki, leƴƴi ɗin fow faamay. Ndaaree on vidéo yurmuɗo, ko tawata depuis mi yi'i mo, miɗo yurmaa. Mi tawi ko Lagine wa'i ni. Ka tawata ko faux ministre de la santé woni ko fempinaa, wo ko pullo. Ndaaree ɗoo haaju musiɓɓe, gonɗinal e yurmeende. Yo Alla fawu en jam, yo Alla dandu en siga ɗum. Ɗee lette ɗe mi yi'i ɗoo no hawni. Musiɓɓe, ndaaree ɗoo haaju, ndaaron ko yurmi, yurmimmi, yurmanimmi. Ndaaree ɗoo. Honno ɗum feƴƴiri? Min mi yalti, mi tawi baabal ngal sokataa ko. Mi tawi mi ronku ngal sokude. Mi yejjitiino mi wallinii ɗum on ka leydaani, mi tawi compriméje ɗiɗi. Min jooni ɓay saabiije ɗen jaɓaali sottaade ka baabal. Min jooni yo mi habbo hakiiki, dara mi noddaali moodi an ɗon. Mi alana mi fii saabi. Ka ñalorma ɗo, mi habbo hakiiki ɗe sigaari. Mi yejjitiino mi waɗi comprimé ɓeyni, si mi waɗi wota men won ka nder suudu. Ɓiɓɓe an ɓe iwtike jannde, ari tawi mi ka nder chambre ɗo. Ɓe lanndii lan neene, hannde a yahaali ka atelier? Min hannde ñalle ngaɗen saabiije ɗen jaɓaali sottaade ka baabal. Ɓen wontiri ɗon mi anndaa. Mi yejjitiino. Mi yejjitiino miɗo waɗi comprimé. Woni haa jemma, tawi min waalike min fof. Min mi tuuti. Mi heɓaali ɓay ko. To ɓe kunkun inni kañum kay tuutay. On to amin mi hara ko ko ñaamuɗen ko mi yejjitiino miɗo waɗi comprimé. Mi yejjitiino. On to amin ñaamu mi anndaa hannde ko ñaamuɗen. Ɗum mo yakati yimɓe. Hawri ba maɓɓe naade. Ɓeyni en ba hannde ko concours tuutugol min ni o wayi, min ni hannde mi anndaa ko woni. Min ni kono min fof min tuuti. Min tuuti ɗon haa boobo am o, o tuuti nde wootere boobo muynoowo. O wulli seeɗa ɗum. Mi ɓorti mo, min ni jooni yo mi mowlu mo, mi waɗu ndiyan ɓuuɓuɗan mi mowlan mo, mi ndaara si ko nguleendi ndi. Cagga ka mi mawlunoo mo ɗon, haray ka kawri duuɗe an o maayi, mi anndaa. E Allah. Mi anndaa. Ɓiɓɓe am ɓen fof maayi. Ɓiɓɓe am ɓen fof maayi. Abdoulaye Diallo, Ibrahima Diallo, Mama Saliou Diallo. Ɓe fof ɓe maayi. Alaa ko mi wowla. Ko aljanna. Mi tori kala arɗo ɗo, yo torano lan ɓe. Yo Allah ɓuttinan ɓe. Miɗo muññi ɓiɓɓe am ɓen. Hay gooto mi anndaa ko feƴƴi ɗo. Hay gooto mi anndaa ko feƴƴi ɗo. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ko ɓee ɗo tun mari ɗon, ɓee tato? Ko ɓee ɗo mi mari, ko ɓee fof mi jogiti. Ko ɓee fof mi mari, ko yahi, ko maayani lan. Ko maayi. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mi yettiima yo Allah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mi yettiima yo Allah. Ça fait pitié. Mais ce qui est étonnant dans tout ça, ɗum a yi'ataa ɗum no waɗi dans la commune de Dixinn. A yi'ataa ɗum no waɗi e nder Koya. A yi'ataa ɗum no waɗi dans la commune de Matoto. Pourquoi dans la commune de Ratoma? Pourquoi dans la commune de Ratoma? O debbo ɗo, tellement que ko Conakry saltiɗi, a waawataa jooɗaade ka yaasi. Sabu daame, woni sabu ɓiɓɓe makko tato maayi. Je vais vous montrer ça, vous allez voir. Ndaron tawon no yurmi. No yurmi ka leydi men, hino hawni. Sabu daame, salteyaagal ko woni kon e nder saare nde. No hulɓini, ndaare musiɓɓe. No ɗo ɓiɓɓe makko ɓen tato ka waali. Ils sont tous morts. Tous! Fop maayi. Ɓe tato non ɓe maayi. Hein? Mais ça, c'est quelque chose qui est grave. Très grave. Hawnanaaki non Allah. Kono no hawnani tagu ngu. Tato. Sabu daame. Sabu daame. Donc, saare nden hino saltiɗi. Saare Conakry nden hinde saltiɗi ka tawata koy paykoy makko ɗo no yurmidi e mayde. Koy ɗo tun o mari, koy fof koy maayi ñande wootere. Mais pourquoi ka nder commune de Ratoma ɗum ɗo woni waɗugol? C'est ça que je me pose aujourd'hui. Pourquoi c'est dans la commune de Ratoma ça se passe? Fii honɗum ko tawata ka ko woni o ka commune de Ratoma? Siga ɗi piiji ɗo. Mi holla on ɗo paykoy koy on koy, hino ɗo ɓiɓɓe makko ɓe. Ko ɓee ɗo tato woni ko maayi. Vous les voyez? C'est trois enfants. Fulɓe ɓe fof, ɓe tato no ñande wootere. On yi'i ɓe ɗo. Ɗum ɗo non, ka leñol fulɓe ngol tun wona yi'eede. O ko ɗee lekkele ɗo woni ko ɓe utilise, waɗino kadi Labe, ka tawata en souligni fii mum. En yi'i ka, hino lekkele ɗen. Haray ko ɗum ɗo woni ko ɓe utilise fii lekki daame. Jooni non fii daame wingi woni sabu ɓiɓɓe makko tato yo maayo. E nder leydi Lagine ndin, suba mi haalana e jamaa on, Lagine wanaa leydi woneteendi. Sabuna ko wonɓe ɓen tun Lagine waawi wuurude ngurndan ɗan ɓe woni wuurude ɗan. Ko ɗum waɗi hannde, Ko Lagine tun waawata yi'ugol siga Dumbuya no wi'a no laami. Lagine tun. Hannde ko Lagine tun yi'ata manipulation ji waɗayɗi ɗin, ko Lagine tun ɗi waawata waɗde. Ɗi waawata waɗugol e leydi hay wootiri. Billahi wallahi tallahi. Ko Lagine tun siga Dumbuya waawata laamaade hay lebbi 2. Lagine tun. E nder Afrique fof hay nokku ɗum watta. C'est-à-dire aujourd'hui, ça fait pitié de voir. Yaa oɗo kay no heɓiri ɗum ɗo ni, État o arata au secours. Ɓe arata wallitagol. Hay no ɓe wattinira État on wallata. Ɓe arata ɓe faabo. Si tawno ka maninkaajo walla ka woɓɓe goo ɓe arayno. Kono hay ko pullo ɓe arata. Ko ɗum waɗi, hay si mi maayay, ko ma pullo laamoo Lagine, si ɓuttay. Billahi wallahi tallahi. Lagine ɗo, en tant que en immaaki fii en laamu, à chaque moment en fesay. Ko soit en fesay pratiquement, ou bien fesen individuellement, walla fesen directement. Wallahi, en tant que pullo no waɗi ka hakkille mum, Lagine fof ko en gooto, ko fenaande luttata. Say hannde wano oɗo ni, arata au secours hay gooto. Kadi ɓe haɓɓitoo, ɓe reway e men, ɓe manipula yimɓe men. Ça fait pitié de le voir. Ndaare hannde, oɗo kadi way wa si ɓe yejjitii mo. Ndaare nani. Hannde ɓee ɗoo, kaka fulɓe ɓen itti o hannde kadi. Ndaaru non ko metti kon, ɓe rewi fii utilisugol Binta Laali, kono hannde ɓe yejjitii fii oo ɗoo. Ndaare nani. Ndaare ɗoo, hannde ko hombo besoin ni e soutien de l'État ɓuri ɓee ɗoo. Ndaare. Limende wonde nden fii moodi an e fii ɓiɗɗo an on. Ko haali mi kon moodi an aani fii paykun mun kun haa kamɓe kadi ɓe feƴƴini, ɓe waɗi accident, ɓe feƴƴini souci on kamɓe kadi tigi tigi on tawi ɗuuɗi e maɓɓe ɓe feƴƴini. Paykun kun hari kañum kadi ko taxi moto no waɗde o hawrondiri e ɗum ɗo, ɓe felli mo kono ka o fellanoo o hettaaki. Jooni miɗo aani fii mun haa kono annde nde aani mi nden waawataa wowlude ko aani mi kon. Jooni miɗo e ɓaawo Alla e juuɗe Alla ɓen. Ɓe nawnaa ɓe ƴawde ka moto. Nanndi miijo ngon, ɓe anndaa o ton no arde ɓaawo. Jooni yo gouvernement o wallito la yandi souci paykun kun mi kadi. E jamaa, ndaare hakkunde mon e Alla. Goɗɗo non yalta wotta ɗo inna Mamadi Doumbouya no yurme. Ndaari hakkunde ma e Alla. Ɓe anndaa o ton no arde ɓaawo. Jooni yo gouvernement o wallito la yandi fii souci paykun kun min kadi wota waran ɓaa. Jooni ɓaawi makko feƴƴini ngo miijo no yan paykun kadi feƴƴini ɓe jonnitaali men fure on. Ngo miijo fof no e ɓernde am hara yandi ɓe jonnitu men paykun fure makko mo yandi. O yii jooni alaa ko wallammi, wallooɓe lan ɓe yahi. Alaa kadi wona, alaa ko wallammi. Payku wallay ku lanku e baaba mum boora, ɓe fof ɓe yahi. Oɗa kadi fure makko no waali haa jooni hettaaki. Haray miɗo wondi e anndeeji ɗin buy, haray alaa hay ko mi haala hakke jooni mi gayni miijaade. Miijo ngon ɗuuɗi ka hoore am. Miijo ngon ɗuuɗi ka hoore am. Tawi goɗɗo si lanndike lan jooni mi waawataa wolde goɗɗum ngo mi gayni aanude jooni. E jamaa, ndaare depuis ɗum ɗo waɗi. Est-ce que o yii Mamadi Doumbouya walla membre jo CNRD no ara ka ɓee ɗoo fii wallitagol ɓe? Nana non ɓe waɗa ɗoo propagande, ɓe hokki Binta Laali o taway Mamadi Doumbouya e natti. Ndaare ɗum ɗoo hannde e nder leydi tawndi. Hi, wo ko yo Lagine fof wonu gootum, ko yo Lagine won dans les mains. Nana non ɓe no fena fii dialogue national, nana ɓe no yawo ko assise nationale. Mais ça, c'est incroyable. C'est incroyable pour qui ce soit. Si mi miijitike fii ɗum ɗon, no haɗa lan hay ɗaanagol. Billahi wallahi tallahi. E mi ndaara mi tawa kadi, haani ko esprit arrêté woni ko fokkiti. Parce que quant à moi, hier, quand je vois la manipulation que Mamadi Doumbouya veut faire, fii yo faaminan fulɓe ɓen himo moƴƴi, himo yurme. O rewa e Binta Laali. Hara le siga ɗum ɗoo no feƴƴi ka leydi men. Fow no sutii. Nana na ɓe a Lagine ko gootum. Mais c'est impossible ça. Impossible. Ko ɗum waɗi, en tant que pullo waɗaali ka esprit mum. No mi woniri ni, hay si a maayay, kono dow ko ma pullo laamu. Parce que si a waɗaali on combat, wallahi, ɓee ɗoo wulli, ɓiɓɓe men wulloyay, ɓiɓɓe men kadi wulloya. Parce que ndaare, enen ɗen sikkude si feƴƴi Alpha Condé aray lanni, ɓurɗo Alpha Condé hakkeede ari, oo ɗoo kay si feƴƴi sen immaaki, ko ɓurɗo oo ɗoo kadi arata, waɗa en pire. Il faut que maintenant le peuple de la Guinée se lève pour se libérer. Gooto waɗanta en ɗum, Soso wallata en ɗum, Forestier-jo wallata en ɗum, Maninkaajo wallata ɗum, pullo. Sen immaaki waɗɗen oo combat, sakku mo man ko ni luttirten he. Ñande wo ñande. Woni si ko fii politique, woni si naa fii politique, ñande wo en wullay. Chaque jour. Sa ndaari hannde l'incapacité. Ministre de la Santé, goɗɗo adda comprimé ko warata bano Adama moins de 24 heures. Tawa on produit no yeeyede ka nder pharmacie ji. Ndara on produit no yeeyede ka nder quartier ji. Y a pas de patrie. Ɓe yaha ɓe nokkoya comprimé n'importe comment. Ɓe adda ɓe waɗa mafia. Ɓe yaltina ko ɓe waɗira fulɓe ɓen. Hannde ɓe wadde en guerre intérieure. Hiɓe addude comprimé je lekki ndoombi e lekki daame. Naada ka nder quartier ji men. Nde ñande ko Labbe ɓe naɓi goɗɗe. Ko feƴƴi kon ko Dalaba. Ni, ni, ni kadi ka nder commune de Ratoma. Fii daame wi wari yimɓe tato. Ɓe maayana fii liberté. Ko maayɓe parce que no sonji. Miijiti yaa waalo jemma. Daame wi ŋata ma ka leydi ma ka heɓaɗaa ɗon. Tawata ko ɗon annduɗaa. Sonjoɗaa haa tawa ko yaa yahu ɗaɓɓaa lekki daame addaa. On lekki daame wona sabu ma. C'est grave ça. Nana kadi pulla ne inna. Mamadi Doumbouya est gentil. Ko ɗum waɗi e on wa'ata no mi wa'i non. Parce que wanaa ko mi reeni ko reenuɗon. No yurmi ya. O combat ɗo, en heɓi golle goy. En heɓi golle de. On a un sérieux problème maintenant. Sérieux problème. Sérieux problème maintenant. C'est pour vous dire, la Guinée, ça devient grave. Tellement grave. Hara musiɓɓe wonɓe e ndaarude o saa'i ɗo, yimɓe ɓen no duwa wonde forte mobilisé. Ko tawata hannde, mi holla on ɗo, kala taw min ko mi posti, ko gollanayɓe Mamadi Doumbouya artoto ndaarude kala ko mi waɗi. C'est eux-mêmes qui vont être les premiers à regarder. D'ailleurs, tellement qu'ils sont peur, regardez ces connards qui travaillent pour Mamadi Doumbouya. Regardez ce qu'il m'a dit. Il s'appelle Ibrahima la Grand Camara. C'est-à-dire ko ɓe tuwata yiide no wayi ni. D'ailleurs, il a dit, ouais, il y a certaines personnes qui regardent ce généreux de personnes qui ne vivent même pas en Guinée. Min mi naata e la Guinée, mi yalta. Hara fus kadi on waawa. Vous voyez tellement que ça les dérange. Quand je dis la vérité, ça dérange au palais Mohamed V. Si mi yaltini plan ji maɓɓe ɗin. Mais d'abord, je vous remercie beaucoup parce que vous partagez mes vidéos dans toutes vos plateformes. Mais c'est pour vous montrer combien de fois, toi, Peul, qui essaie de me minimiser, c'est plus fort que tout ce que tu fais. Ndaare ɓe, wonɓe ɓen gollande Mamadi Doumbouya, so naatoy ka profit ji maɓɓe, on taway ko piiji Mamadi Doumbouya e connerie ji Mamadi Doumbouya ɓe woni waɗde. Hara musiɓɓe an wonɓe lan ndaarude titre vidéo men on, ko anndingol on membre jo CNRD, caporal jo. Yaani leydi men no hulɓini. Acte ji ɗiɗi taw waɗi e nder Koya, acte ji hulɓiniiɗi. Ko tawata non ko sakkiti waɗugol kon hannde. C'est un caporal non Ali Camara des forces spéciales. Tiri e citoyen jo Koya. On va essayer d'écouter cela. Vous allez comprendre combien de fois ce pays est arrêté. Ndara hannde, parce que ko a membre de force spéciale. Ndara citoyen jo, tout simplement parce que kanko wala finkaari. Mi haalani Soso ɓen e Maninka ɓen e forestier ɓen. Ko woni kon feƴƴude ka fulɓe ɓen, feƴƴay ka mooɗon tôt ou tard. Tôt ou tard, ko si sanzaali. Ko feƴƴi kon ka fulɓe ɓen, feƴƴay ka forestier ɓen. On va écouter cela. Du côté du Grand Conakry, madame et messieurs, Yacine Palé, on a un autre invité au bout de fil. Heɗitee ɗo nani, sooriijo, yo uddutu finkaari. Hi? Fella citoyen jo wara mo e nder pays. Parce que ko membre jo CNRD. Jentee ɗo. Il va nous expliquer. Un citoyen du côté du Grand Conakry, madame et messieurs, Yacine Palé. On a un autre invité au bout de fil. Il va nous expliquer exactement parce que on nous apprend qu'un élément de force spéciale a tiré exprès, donc délibérément sur un citoyen. Que s'est-il passé ? On a notre invité au La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. He, la Guinée. Fii tun ka membre jo CNRD, force spéciale. Mais ces gens-là sont culottés, hein. Billahi wallahi tallahi. Mais où va ce pays? Ko ɗum waɗi, wallahi no laaɓani lan poy. Ɓe si heɓi feere fellugol Cellou Dalein. Part de réalité ɓe fellay mo. Yalta kadi Mamadi ko ɗum ɓe sikkata. Ma ɗum miijiti citoyen jo tun, ay tun an ka soori quoi. Ka soori quoi, ka force spéciale. Ƴetta finkaari loowa fella goɗɗo. Ni to exemple hay ɗo. Yeah, non, mais la Guinée c'est devenu bizarre. Très bizarre. Hakkunden e Allah. Kala yawɗo la Guinée jonni ɗo. He. Min miɗo anndi wallahi si Cellou Dalein yahi, ko Mamadi Doumbouya imminta yimɓe ɓe yaw fella Cellou Dalein. Woni Cellou Dalein, woni Hajja Halimatu Dalein. Hakkundan e Allah. Parce que ko ɗum ɗon tun hannde ɓe luttiri. Hannde solution maɓɓe on ko ɗum ɗon tun fellugol Cellou Dalein. Bang! Ko ɗum ɗon tun ɓe faala. Hannde mi haalana on. Hay si ko Hajja Halimatu Dalein yahi la Guinée. Billahi wallahi tallahi. Leur objectif, leur plan B, c'est comment les tuer. Parce que kamɓe ɓe sikkude, si ɓe wari Cellou Dalein, walla ɓe wari Hajja Halimatu, haray ɓe déstabiliser fulɓe ɓen. Alors je vous rappelle, il y aura des Peuls aussi, plus déterminés que Cellou Dalein. Hakkundan e Allah. Ehe, awa on faamaali. Nane ɗo nani haala, ƴente ɗo. Notre invité au bout de fil, Yassine. Alors, bonjour, monsieur Camara. Bonjour, monsieur, vous allez bien ? Oui, ça va. Dites-nous, dans quelles circonstances Écoutez. Un citoyen du côté du Grand Conakry, madame et monsieur Yassine Palé. On a notre invité au bout de fil. Il va nous expliquer exactement parce que nous apprend qu'un élément de force spéciale a tiré exprès, donc délibérément sur un citoyen. Que s'est-il passé ? On l'a, notre invité au bout de fil, Yassine. Alors, bonjour, monsieur Camara. Bonjour, monsieur, vous allez bien ? Oui, ça va. Dites-nous, dans quelles circonstances votre beau-frère a reçu plusieurs balles de la part d'un agent des forces spéciales ? Ok, bonjour, je vous remercie de nous donner l'opportunité de s'exprimer dans votre radio ce matin. L'affaire s'est passée le 21 août, du côté de la préfecture de Coyah, précisément à Kakolimaya. La victime en question s'appelle monsieur Silla Daouda, qui est mon beau-frère. Celui qui a tiré sur lui, lui, il s'appelle Caporal Alia Kamara, communément appelé Mfandi. Allô, vous me recevez ? Oui, allez-y. Bon, comme il est de coutume en Afrique ici, dès qu'il y a un problème dans le couple, on appelle un parent de la femme pour intervenir afin de sensibiliser la femme pour sauver son foyer, quoi. Donc, c'est dans ce contexte que Daouda Silla, qui est mon beau-frère, est allé sensibiliser sa grande sœur qui est mariée à Abdoulaye Souma, communément appelé Abdoulaye Wankouréa, du côté de Kakolimaya là-bas. Donc, c'est pendant là qu'il a directement que monsieur le caporal Alia Kamara est venu les trouver dans la famille. Oui. Il a dit, ah, mon frère, c'est, comment on appelle, il a dit directement à Silla Daouda, c'est toi qui as insulté ma maman ? Il a dit, non, moi, j'ai pas insulté ta maman. Ta maman est ma belle-mère, je ne peux pas l'insulter. Il a fait sortir directement son arme. Il a ouvert six balles sur Daouda. Et parmi les six balles, quatre balles lui ont été sur ses Six balles. Allahu Akbar. Ye. Membre inférieur. De là-bas maintenant, il voulait recharger encore son arme. Parce que Daouda Nana, il s'est fait accompagner par l'un de ses amis afin de sensibiliser sa sœur. Attendez, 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 monsieur Camara. Attendez, monsieur Camara. Vous dites que, si je récapitule, c'était au cours d'une médiation entre un homme et sa femme qui ne se comprenaient pas, c'est ça ? Oui. Et il se trouve que l'une des belles-mères se trouve être la maman de caporal Alia Camara, c'est ça ? Oui. Et Alia Camara est venu tomber sur cette médiation. Alia Camara qui est un caporal des forces spéciales. Exactement, oui. Donc il est venu tomber sur cette médiation, il s'est adressé directement. Médiation dans la famille. Oui, il s'est intéressé directement à sa victime. Il s'appelle comment d'ailleurs ? La victime s'appelle Silla Daouda. D'accord, il s'est directement adressé à Silla Daouda en lui demandant si c'est Silla Daouda qui lui a insulté sa maman, c'est ça ? Oui, exactement, oui. Et Silla Daouda a répondu quoi ? Hein ? Silla Daouda a répondu quoi ? Silla Daouda lui a dit, non, moi, je ne peux pas insulter ta maman. Ta maman est ma belle-mère, je ne peux pas l'insulter. Directement, il a fait sortir son arme, il a ouvert. Rien que ça ? Rien que ça. Il n'a pas dit plus, il n'a pas fait plus. Non, il a ouvert le feu sur Daouda. Après, maintenant, parce que Daouda aussi en allait, il s'est fait accompagner par un ami. Vous savez, en Afrique, c'est toujours comme ça. Pour ça, il faut faire la sensibilisation dans un groupe. Des fois, celui qui est là pour faire la sensibilisation vient accompagné par une autre personne. Ok. C'est la personne-là maintenant qui s'est jetée maintenant sur le militaire en question. Parce que quand il a tiré sur Daouda, ses balles étaient finies dans l'arme. Il voulait le recharger encore. Non, il a tiré par terre ou il a tiré sur Daouda ? Il a tiré sur Daouda. Wow. Six balles, quatre balles lui ont atteint. Daouda, actuellement, il est en état très critique, hein, du côté de l'hôpital ici. Alors, la question que je vais poser, c'est qu'est-ce qui s'est passé entre Daouda et la maman d'Alia ? Parce qu'il ne peut pas venir inventer comme ça. Est-ce qu'il y a eu un différend entre S'il y a des antécédents. Bon, c'est, comment on appelle ? C'est la sœur de Daouda Silla qui est mariée à l'oncle d'Alia, du caporal Alia Kamara. Vous me recevez, non ? Oui. Voilà, c'est l'oncle, Abdoulaye Souma est l'oncle de Kamara, du caporal Alia Kamara. Donc, c'est la maman de caporal Alia Kamara qui a appelé Alia, soi-disant que, ah, la femme de mon jeune frère est en train de m'insulter ici. C'est dans ce contexte-là que le caporal s'est déplacé de son détachement. Directement, il est venu à la maison là-bas, dans sa voiture. D'accord. Et quand il est venu, il a trouvé une assise devant Donc, normalement, quand le caporal est de la famille, en fait. Oui, il est de la famille. Il est de la famille. D'accord. Maintenant, aujourd'hui, quelle est la situation ? Bon, la situation de Daouda aujourd'hui, bon, la situation qui prévaut actuellement, dès après l'admission de Daouda dans les hôpitaux, parce qu'on s'est enchargé de ça, d'abord la santé avant tout. Et hier, je suis allé dans la, comment on appelle, à la gendarmerie poste de Coyah pour s'enquérir maintenant comment va le militaire qui a été arrêté, le caporal Alia. Ils m'ont dit qu'ils l'ont transféré au kilomètre 36 à l'escadron. Ils sont venus là-bas. Et eux aussi nous ont dit maintenant qu'ils ont, comment on appelle, qu'ils ont mis le caporal à la disposition de ses chefs hiérarchiques. J'ai dit, ah, mais ça c'est extrêmement grave. Celui qui parvient à commettre un crime pareil, vous le remettez encore à ses chefs sans informer, sans nous informer, dire, ah, vraiment, mon frère, nous, on l'a rendu à ses chefs hiérarchiques. J'ai dit, ok, il n'y a pas de problème. Comme on a déjà consulté un avocat, on lui a remonté l'information. Il a dit, d'accord, il n'y a pas de problème. Donc, ce qui est actuellement sur Daouda, Daouda, depuis ce jour jusqu'à présent, il fait tout. Imaginez-vous, un jeune bien bâti, actuellement, il fait tout sur le lit. Il fait tout sur le lit à cette heure-là. Tous ses besoins primaires, il les fait sur le lit. D'accord. Avant de revenir sur le cas de Daouda, dites-nous, est-ce que vous, personnellement, par l'intermédiaire ou directement, vous avez interpellé la hiérarchie de Alia Kamara ? Non, bon, j'ai pas les contacts là pour contacter, c'est grave. Quand il a tiré sur Daouda, directement, on a, comment on appelle, on a évacué Daouda à l'hôpital préfectoral de Coyah. C'est quand ils sont venus là-bas, ils nous ont dit qu'ils ne pouvaient pas prendre Daouda en charge, qu'il est dans un état critique. C'est à travers maintenant des appels des amis et des médias que la hiérarchie, comment on appelle, les responsables ou bien les chefs du caporal, maintenant se sont rendus compte et ils ont envoyé maintenant l'ambulance pour nous envoyer à l'hôpital chino-guinéen. Waaw. D'accord. Allez-y. Alors, monsieur Abdoulaye Kamara, est-ce que vous avez, par exemple, porté plainte au niveau d'une juridiction ? Bon, parce que la première des choses d'abord, c'était comment recouvrer la santé du blessé. Comme des gendarmes, le gars, il a On tire six balles sur un individu, sur un coup de colère. Celui-là, il ne mérite pas d'être militaire, si c'est vrai ce qui est en train d'être dit. Et je suis sûr que c'est vrai, parce que si le mec est à l'hôpital, c'est qu'il y a eu franchement des Certains agents des forces spéciales se comportent tels des sauvages. C'est pas la première fois qu'il y a ce genre de choses. Wallahi, a haali goonga. Les éléments des forces spéciales là se comportent comme des sauvages. Tu as bel et bien dit comme ils sont. Wallahi billahi. Comment ça, incroyable. Il y a des membres des forces spéciales qui sont indisciplinés, hein. Oui. Sinon, j'en connais qui sont très disciplinés et très respectueux. Quand vous les rencontrez, franchement, ils vous montrent effectivement que c'est vous le citoyen et lui, il vous protège. Oui, mais il y a des indisciplinés. Ce jour-là, si nous n'étions pas là, il aurait ouvert le feu parce qu'il a sorti son arme, il était prêt à tirer avec son pistolet. Il a même, quand on lui a soufflé, il lui a dit, « Tu as eu la chance, sinon j'allais vider mon chargeur sur toi. » Donc, c'est pas la première fois. Il se comporte très mal. Rappelez-vous qu'aussi de ce citoyen, sur lequel on avait tiré au niveau du pont 8 novembre, alors qu'il conduisait son véhicule. Donc ça arrive très souvent. Malheureusement, on est en train, je sais pas comment on va... Non, mais on doit porter plainte contre. Et on doit aller rencontrer sa hiérarchie. Je suis sûr que sa hiérarchie ne peut pas couvrir une telle bavure. Ce n'est pas possible. Ce n'est même pas digne de leur rang. Ce n'est... Allô, monsieur Camara ? Oui, je vous reçois, oui. Voilà. Aujourd'hui, qu'est-ce que votre avocat a entrepris comme action depuis que vous lui avez dit que dans la procédure, le Mfan Ly a disparu ? Bon, c'est hier que je l'ai remonté l'information là, comme je ne peux pas dévoiler tout ça là, comme ça à l'antenne, ça c'est vraiment confidentiel quoi. C'est une procédure qui doit prendre dans ces 2 jours. D'accord. Et du côté de la victime, qu'est-ce que vous êtes en train de faire ? Quelles sont les difficultés ? Qu'est-ce qu'il y a à faire ? Bon, côté de la victime, parce que il y a une balle qui a, comment on appelle, il y a une balle qui a perforé son genou de l'autre côté, il est parti par de l'autre côté. Donc ça nous inquiète tellement. Et il ne peut même pas soulever ses deux jambes, il faut l'aide d'une autre personne pour soulever, s'il veut déplacer son pied, par exemple. Donc ça, c'est un atout, comment on appelle ça, c'est une inquiétude, primo. Deuxièmement, nous, on s'attendait que la justice, nous, on s'attendait à une justice. Mais nous, nous faisons toujours confiance à la justice guinéenne. Vous comprenez ? Ouais. Le fait que le gars a été déjà mis dans les mains des autorités compétentes. Par après, nous sommes venus encore voir et il n'est plus là. Cela nous a donné encore assez d'inquiétude. D'accord. Oui. Allez-y, dernière question, mon ami. Monsieur Camara, vous avez dit que c'est l'ambulance des autorités, des responsables de trucs qui vous a déposé. Et aujourd'hui, le monsieur est sous traitement. Est-ce que ce sont ces autorités-là qui gèrent aujourd'hui son traitement ? Bon, c'est eux. Là, il faut le reconnaître, c'est eux qui nous ont envoyés à l'hôpital sino-guinéen ici. C'est eux qui nous ont envoyés. Parce que le jour où on est venu ici, c'est leur ambulance plus un cortège qui nous a escortés jusqu'ici. Ouais. Donc, mais depuis là, depuis ce jour, est-ce que vous les voyez ? Ils viennent vous rendre visite pour s'enquérir des réalités de l'état de santé du monsieur, de la victime ? Bon, ils sont venus seulement, ils nous ont déposés à l'hôpital et il y a des formalités qu'on a remplies. Après là, aucune autorité n'est venue quand même depuis ce jour pour nous rendre visite ou bien pour voir l'état d'avancement de la santé du malade. Et donc, vous n'avez aucun contact avec eux ? Non, on n'a aucun contact avec eux. Ah, on vous a largement compris, monsieur Abdoulaye Camara, beau-père de la victime. On vous souhaite bon courage, monsieur Camara. Vraiment, j'ai d'autres choses aussi à dire, quoi. Allez-y. Voilà. Et la première des choses, c'est d'interpeller le ministère de la Justice, parce que le gars, lui, fait confiance à son arme. C'est la raison pour laquelle il a fait l'usage de son arme. Et nous, aujourd'hui, on n'a pas les forces là. Notre force aujourd'hui, c'est la justice. Et c'est cette justice que nous aussi, quand même, nous attendons. Donc, j'interpelle le ministère de la Justice de prendre cette affaire à bras-le-corps. Vraiment, Daouda Sylla, c'est un orphelin de père et de mère. Il n'a que des sœurs. Awa jama, vous avez bel et bien entendu ce que Daouda... Citoyen du côté du Grand Conakry. Jooni force spéciale on, ko ɓe jonnira pinkaaje, ko fennugol jama on flagrant. Malgré kun paykun wiyetee kun Ibrahima kun Mamadi Doumbouya autorise gardiiɓe mum yo fellu, ɗon ɓe faalano yeddude ka. Awa ɗo hannde yalti, wanaa e ka leñol fulɓe ɓen, c'est à Koya ɗum ɗo waɗi. Donc c'est pour vous dire, c'est pas la peine de supporter ce connard qui s'appelle Mamadi Doumbouya. Il est illégitime et il ne peut pas sécuriser les Guinéens. Il vit avec des drogués. Même lui, c'est un drogué. Donc les Guinéens doivent comprendre aujourd'hui, notre pays se trouve en danger. Hannde, pullo wonnooɗo on Farana, mo finkaari mum, soi-disant, pistolet makko on yani, udditi, fetti, on ɗon hannde ɓe condamni mo, ay ko pullo. Vous voyez? O wiyeteeɗo, comment on appelle? Celui qui était le commandant de Farana, ay ko pullo, o yi'o ɗo ɓe condamni mo ka prison Arashi on. O anndi jama souvent, si woodi pullo sooriijo, faalaaɗo dartagol, walla faalaaɗo wonugol à la puissance, Ɓe rewa e reweteeɓe ɓen fow, ɓe aro sama. Parce que souvent, so ene ñande mi wi'i, o soori fulɓe ko woni kon ka nder armée fap, ko fusta baɗiɓe, on gaynata e fuy, mi yiɗo gendarme on layi fun, dekko on beere no ari commande ka passant, si ka gorko ar Lagine. Ayno ɓe fulɓe naafiqiiɓe kon non luttata ka armée ton, gaynoɓe fof ɓe waray ɓe. Si ɓe waraali o, ɓe ittiray on alhaali. Vous comprenez? Donc, si le Peul néglige, jusqu'à on va finir avec votre communauté, c'est vous qui vont tuer. Hande oɗo, ko sabu de njaatigiijo makko, mo Farana, mo anndindiri. Soi-disant ko ɓe explique kon, ko tawi mo immi amugol. Kono, poro, ɗum no yurmi. Soori fulɓe, golle maɓɓe, yaw golle boîte de nuit ji, hara no jogii pinka, no faaminkinno. Ɓe acca ce qu'il devait faire, il fait ce qu'il doit pas faire. Ça fait pitié aujourd'hui de voir la suicide d'un militaire peul, c'est d'aller dans la boîte de nuit. Allah soofinay on fop. Ɓe fulɓe Fuuta wonɓe ka armée fop. Tawi mone e muusata on. Allah ɓe meƴƴi on fof ka babba. Allah yo ɓe beebin on haa nantondiro. Parce que ko yimɓe, hiɗon acci ko duwa ɗon ko waɗugol. Hiɗon yaha ɗon naati e fenaande. Hannde ka fulɓe wona wareede piye, lette. Ay non kon complice mum. Vous allez voir. Maintenant, on l'a limogé et on l'a condamné fermement par le RSI militaire. An non, ils vont finir avec toi et tu le verras maintenant qu'est-ce qui va passer. Donc, musidɓe on ɓe la ndarude, o soori fulɓe ko woni ka armée ton fof, ndaare. Nuhu Caam. E on no wiyetee, e honno, Tumba Jagite, e colonel Alpha Bari, e o wiyeteeɗo, celui qui était dans les gardes de Lansana Conté, AOB. Sa ƴetti ɗo hannde wiinooɓe fulɓe buy ko armée, ko nii ɓe lanniri. A nanay tun, ah, tan, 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 un petit problème, on te prend, on te met en prison. Hein? Pourquoi vous n'osez pas de faire un coup d'État? Vous avez peur de quoi? Na mayde hulɗon e sokeede, ils vont finir avec vous. Ils vont finir avec vous. Parce que hiɗon ƴetti hoore mon watti neutre. Et vous n'êtes pas neutre. Ils vont vous tabasser tout le temps. Tout le temps, a nanay soori pullo no paccita. Wa ɗuma honno. Wa daame wi. Parce que no yurmi quoi. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, jogike on ɗo leere feccere la Euromer Alpha Tara. On se retrouve demain soir aussi à partir de 20 heures avec de belles nouvelles. Et je vous demande de partager. Je vous embrasse. Bye bye.